The brothers gonna work it out. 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 Olek! Komis Olek! Link. Hérna, hann er að við erum að reyna að lemja hvort annan í hausinn með skeið, með þessum sleifan. Þú veist svona. Það er bara að nota munni við það. Þú veist hvað það sé? Það var svona. Það var, hann er að lemja sig fast af því þannig að meiði sig, hinn meiði sig. Þú beygir það með þér. Ég prófaði því svona. Ok, eitt eða á. Hvað? Hvað er þetta maður? Þú prófaði bara. Hvað? Ertu með, jöfnir þið að þessu maður? Fucking hó. Þetta var núna með mig. Þannig að voru lemja. Hvað er þú að hægja að lemja? Þú voru að lemja. Hvernig maður sjá hann aftur? Hvað er maður sjá hann aftur? Ok. Hvað er þetta maður? Arskotin! Arskotin! Já, þið er svona hlið. Með blóðum? Það sem þetta vera með, þetta er hálsinn svona, maður að vera stöngur svona niður. Og maður svo fíma ekki. Þetta er þetta gjaldskliðið. Þetta er alveg eins og maður. Hvað? Áður maður! En þið færið að þessu maður, hvað er lína? Ég er hálsinn á maður. Þú svona. Ok. Þú maður foskar! Þetta var ekki.